Gusto tibiyag! Marta, nanggag mo dyan, Yaws. Anyos, ante. Ada ka no bang iyaw? Nagpigsa ka na, oh. Mabayag sapay mo. Ay, sos. Nanggag ko itay. Iso ka no, ti kaunaan abag yu sumangbay itaatawan. Kat napigsa ka daw. Super typhoon. Kasanungay nga rod nga tan. Ay, ibagam kanila kay mo akisayan na dagito'y sanga ti kayo, dito'y paraangan yaw. Delikado no maitupak di tabalayaw. Ay, makaumapay kit din nga isulatan ti walwalisak iti binigat dagito'y agragrag abulbulong. Katay taatap ti balayaw. Sigurado kayo asaan ama itayam? Ayun, anya. Ipalansam kanila kay mo. Awan mo't manen, ante. Kalkalpas na anangal daw. Pimanaw manen adagos. Kasan wajak pumanaw adagos si Jebalay mi. Kat baun mat abaun ni bakit ko. Panawa mo na ano kasta. Jak pa'y kat amon no anya ti una nga aramidan. Nasaysayaan no ginom talatan paray tatno makarelax ka. Kat una. Agawid kan tulangan into nabartek ka. Tauren noong tan na ka. Saan mo to namangag? Uwin pare. Iso nga ibusin ta da ito yung arakan pulutan. Baya, mabirukan nak ni Marta. Manong, usarme gayam day ta martilyo yo. Ay katuna, lanlansak da ito'y diding may. Tani, napigsa ka no jay sumungad a bagyo. Isumot lagayam abisi ka. Sigurado klaeng asan ang malakab iti napigsa nga angin. Umay ko kumabuluden day ta martilyo yo, manong. Ta ipalansak mo't kinilakay ko jay atap ti balay may. Nakabaybayagan at tao dito'y lobong nilakay mo. Di pa'y lamakagatang mat iti martilyo na. Pangalaan na nga'y kumamot iti gatang na. Ala, subliam nga umay alaan inton madamdama. Ilapas ko pa ito'y aramidag. Sige nga rod, manong. Subliak to inton madamdama. Ta inak pa'y man birukan nilakay ko. Na, tapay. Nagpukaw man ang nakaslaso. Wanya, nasarakan ti ayan nila kay mo. Saan nga rod, ante? Nasurusur ko aminin ababalay dagiti gagayim na. Numawan mo't ijay. Napananan ngay. Kano naglaing ngamin nga aglimang. Ay, nay, kalat ang nagkuyam ti panawang. Aywan, nagpintas ti init na itay. Nay, agtuodon samot taon. Ay sus, dayto'y samot tan jay bagbagada bagyo. Sige antay, tainak pa'y akasan dagiti bilag ko. Happy birthday to you. Pare, ako rin ka. Happy birthday. Ako rin. Jak final pasti kansyon ko, pare. Abay, sino tag birthday? Di mat birthday. Sana nag-birthday pare. Pare, jak to pa'y ammo no kaano ang nayanakak. Ay, sana ya, pare. Amang ano sikat yung birthday? Ay, saan pare? Nalbasan ti birthday. Apay nga rin happy birthday, ti kan kantaam. Isulang ngamin ti amo ka kanta. Sabagay, iso ti kalakaan na kantaan. Wanak tumat kan ka. Sige nga rin duwatang agkanta pare. Ay, gato na. Hey. Happy birthday to you. Anya ka matan, Jenny? Di mo pa'y inakas mo dagiti linaba? Diyak mat among agtudtudo gayam. Di mo amo ata nakadumog kalatan dita cellphone mo. Agpadpada kayo la iti amam. Nagrigat kayo ang maibabaon ka po iti kasi cellphone nyo. Ingkabiro ko ni tatang mo. Pangbiro kak ngay. Ingkabiro kang tanasken amalansaan na ti atep ti balay. Kat no iti pa'y lang ay babaon nyo alansahan na. Di na nga rutong-tong palon. Kanay, adda umay nga bagyaw. Nagrigat dagbiro. Darasam, nasken amalansaan ti atep ti balay. Sakbay nga bagyaw. Paray.
Jak malabdan tuirik na. Ah, Makasangsangit ako na talaga. nabartek kan sama na talaga pare. Sanak pa nabartak pare. Makasangsangit ako lang pare. Tapay kung magagsangit ka nga. Jak manamaw. Basta makasangsangit ako. Nabartek ka aminin pare. Saan ka diya kasta ka nung mapartek ka? Agsangit ka. Kastaya, paray. Kita man kat ni agluluwa ka. Nabartek ka talaga. Apa yang ingat nga agsangit akmeten paray. Mas dawakan ka ah. Payag. Samot ng jagsangit. Makasangsangit ak karon paray. Isa nga pulo a pisos lang mo, tiambag mo iti arak kan pulutan. Agsangit ka pa yakas na. Kastaya. Nay, Nay, semut balasang ko day. sungag pa iso paray. Ay, aglemengak pa nga ta paray. Nas saan na ka makita? Ay, awa na paray, nakita na kan. Umayon dito ayan tan eh, daytan. Adda ka matgayam dito ang makiininom. Itay nakapay labir-birukan ni Nanang. Apay ka no? Ingka kanulan saan di atap ti balay. Agawid kan. Tay bagam kininanang mo. Aso marunuak to. Tatang. Agluluwakan samit. Ano agluluwa? Nasulak lang ti matak. Uwan, tinudok na ito'y karay kaya pulutan mi kini pare. Ayan nga ni tatang mo. Kuna namat asumarunan to kanon. Imbagam ti aramidan na. Imbagak mat. Ay, kaanon to pa'y asumaruno. Kani, umayon je bagyaw. Makiin-inom man nga minan, Nanang. Sa dinaw, ti pagin inumanda, tasyak man ti mapan mang surot ken kuanak. May mo ka din alaan je martelyo, Marta. Inak pa'y pag-awidin nila kay kumanong. Saan pa yan nag-awid? Makiin-inom manin Apay, saan na nga mo nga adda sumangbay a bagyo? Anya ngay mo ti amuna day jay. Ay sos, delikado day jay a bagyo, Marta. Sapay basit lang angin. Malikabon di atap ti balay may. Sa bagay, asidigmat kit di dito'y balay a pagkamangan nyo, nukas pangarigan. Numasadot nila kay mo amang tarimaan day taatapyo, bay amon. Pare, mayat ka din da ito'y paglamlamangak. Uy, mayat ditaan. Sigurado asaan na ka makita ni bakit mo. Ay, ako lima kata, basitigan eh. Paray, Apay maray, nilakay ko nga no, nagawid mo tayo. Saan mo anasabat aya? Saan mo? Ay, naglungkat siguro maray. Nagnaan na ngay. Nanglikaw isa ako nakalungkat. Kasta ka day. Nagawid na tayo may inayaban di balasang na. Sige nga rod pare. Aywan gayam. Nalansaam ka di matan je dideng wano atap ti balaya. Saan pa'y maray? Hanggang apay alam saak. Kano adda ka no sumangbay abagyaw. Apay, di mo pa'y nadamag. Saan na put mo dahi ta maray? Langsot ti mangibagbagay ti dahi ta bagyaw. Tuloy ang ligaya, pare. Una maray, nakadayon ni bakit mo. Mayat na talaga gayam, di ta naglamangak Saan nakita Apolos maray? Sanak pa yan naangot ko lang kitiya. Oo, ibagbagamat ni Mrs. mo, nga adda umay abagyaw. Nadamag mo ka di dayta? Iso lang ti mga ibagbagay ti dayta. Ay mo na niya. Adulaw na yung amin ti sumsumurak iti panunot na. Iso akasta na. Sa bagay mo't ka di Hey, medyo na usawa nakmanin
Ituloy tamanan natin aginom. Aging at sumangpat jay pagbutbut nga ni bakit mo abagyaw. Patsem nga da bagyo ita. Kat no summer ita. Addan sa nga agpay sa bagyo, nanang. Saan nga addan sang agpaysong? Talaga nga adda bagyo na. Talaga amang rugin nga agangin. Ay sus, maliklikab ti atap ti balay. Awan mo't ngamin ni tatang amang ilansa. Jak nabirukan. Kasano tayo ngayon, nanang? Ay kat mapantayo adi ta balay ni uncle mo. Anya ngay, kat saan tayo mo't anatalgad dito'y balay? Basol ni tatang. Bay ama, tainto nagawig. Makita na ti ipikto ti kinasadot na. Ha? Pare, anya da jay? Jay angin na ita pare. Kaslamat dagsagsagawi siyo. Angin lang na ita. Sige, shot kid day. Ang kasano makasatak pare kat niya agtudo matayin. Sus, matugwantang paison. Kan, agangin na ni tinapig sa pare. Ay ka, umunagtan na pare. Kasano nga jay balay may? Dalat na jay balayo Apay kumanaw. Agam, Nanag mo na ya. Sana mayangin na jay. jay atap na. Apay jay atap na. Jakpay na lang saan. Ang mga numalakab pare. Mayat nga da kayo dito'y balay. Saan kayo amaan ano dito'y? Wen manong, takasano, kanayon ka nakasagana. Ado ti ginatang ni manang mo amakan. Isuasan tayong agbisin. Kasano nga tanjay balay may. Ay na. Kat no nakita mat asag gaysan ana itayab ti atap ti balayo. Kunak tumo nga min kinilakay kung alansan. Ay, apay. Di na ayaan mo ti pagsasao ako nana. Ti tao asaan na nga ikan kano ti dumtang adilubyo. Agbabawin to itinakaro. Mamatpati aya nga min nilakay ko iti kakastamanong. Jay arak ti patpatyan na. Awanan ti balay mi pare. Awanan ti atap na. Naitayab amin ay ni. Awatan ka pare. Jay diding na pare. May salangin na banda tinabate. Jakmat na mo nga nagayang bagyaw. Puno gayam timbaga ni bakit ko pare. Lakit at nyangin nga ron. Tarimaanan mo na ati balayaw. Kastala ti biyag pare. Adwa trabaho da ito'y pare. Anya nga ti nakuna ni bakit mo pare. Anya nga iti makuna? Ha? Saan kami nga agaway? Aging gaasaan na ang matarimaan day tabalaymay. Dangag mo pare. Mabalin ka di atulungan nak. Kasalungay. Jay balay mi ati tarimanak pare. Talin. Naitayab mo di atom na. Naitan tumbalang amin naging ilom tinararamid tayo di. Anya nga ita. At daw tinaskan nga aramidan ta pare. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaa daw iti pagsasao ako nana. Ti tao asaan na nga ikan kano ti dumteng adilubyo. Agbabawin to iti nakaro. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag. Apay, asino day jay nakamotor akin na saritam, nana? Jay man agsisi ay. Si ay itian niya. Aglon ka manan? Kalulon mo lang nga. Ay na umay da sisi ayon ni ipagmaw. Ni Bik-Bik? Katwan, mga ladakano iti motor da. Oh, siya kumaati pagdamagan da. Ta siyak ti makasungbat ka dagiti ado asaludsud da. Kasya mati may na pinagdamagan. Imbagam kumaasyak ti umay da pagdamagan anana. Ado ti amok a background day ja a Bik-Bik. Bayam, taibagak no agsublin to. Ay, ado tinasken ama-amuan na. Sakbay da pa utangan day ja nga ipagkunana.
Ay, kayat mo asawa. Ay, jak ipalubos ang makaalada iti baro ang motor da. Taapay man. Ay nanana, di mo lang amin amukot. Ado ti amok, adi mo amok. Bakit? Kaano da kano aya ama i-release jay motor? Kunada mo ta makalawas ka na tagsi ay dapay. Nagsi ay dangatang rudan. Siguro, Nasken ang makaalata iti motor. Tapno makapagrugi akmeten nga agtrabaho kas delivery boy. Ay, wala kay. Sapay ko mata ma-aproba na dagos. Pag siayan da ngay nga ta, kadagiti karuba. Ay, amang anot no saan anasaya ti isong ba't dagiti karuba kadagiti agsaludsod nga ahente. Apay, agala kayo iti motor? Wen, tagtrabaho akman. Adda pagbayad yaw no agala kayo iti motor nga hulugan? Isungarod nga agtrabaho Jak to pay maiturod ti agala iti hulugan ang motor. Da kayong tulaki den. anyakat ni manang na ya. Di mo ka din kontrahan ti plano mi kinibakit ko. Apay, adda pagbayad yu iti 5,000 nga hulog iti binulan. Isos, saan nyo akaritan ti aghulog no awan namnamaan nyo apagbayad yu? Apay ka di kontrabida ka launay manang. Sa anak akong trabida. Kakaiso nang agplan-plano kami kinibakit ko. Kontraamag. Agala kayo iti motor? Hulugan? Wen tatang, madama asisi ayon da kami. Ananwan yaw ti motor? Agtrabaho ak nga road. Ngem kontraan mat ni manang chiki ti plano mi. Ay, anjat ko na. Saan mi kano ang mabayadan ti binulan na hulog ti motor? Kalpod naman. Apay, di ko na yun nalakat ti aghulaw. Nangagyaw, tatang. Saan mo apatpat yun ni Manang Baw? Sige, harami din yaw no anya ti plano yung agasawa. No lakid di ta mayat, ay kat ituloy yaw na ita plano yaw. Chike, kita ka di day taarubayan ni ipag mo. Nagadumatan ti mula na amasetas, nana. Ay, win nga rod. Ay, nagpipintas dagiti sabong na. Adda ka analabaga arusas, puraw arusas. Tinakaw na lang dagita amasetas, nana. Anya, tinakaw na kunam. Pangalaan na ngayon iti paggatang nakadagita, kat awan mo't kukwarta na apadak. Kat nausag to 25 laang ngamin ijay palingki dagita. Tinakaw na kung naktumang ngamin. Siyak ti patyaw, nana. Makapasabong ayan ipag ko iti rosas. Di nakabaulan? Awan amuna day jay. Ay, nanay. Kasla mabigbig ko day ta nakamotor Awan! Iso day ta! Sino day ta, nana? Ay, iso day ta jay nagsiay kanyak iday. Nagsublay. Siyak ti sumangukin kwa na ita. Ibagak amin nga amok apod na. Siyak ni GR. Kat umay ko isi Wan, amamukan. Anya ti umuna a question mo. Anya tinagan nyo? Chiki tinagan ko. Ipag ko ni Marivic nga agala iti motor kada kayo. Bik-bik ti palayaw na. Kat nasken ama-amam, asaan na nga amo ti agbayad iti utang na dayja babae. Saan nyo nga ikan iti motor? Kasigurado asaan na makabayad. Damagak ko noon niya ti trabaho yo. Ay sana! Umdas dagita nga impormasyon ana-amam. Tapno saan nyo nga ikan iti motor dayja nga ipag ko. Well, asawa na ni ading ko. Ngam saan anasaya at ti ugali dayja abik-bik. Ala, isurat mo amin dagiti imbagaken ka. Uwan ma'am. Isurat mo kuna. Amin ng imbaga. Sino jay mawagan ka ba kahit? Jay pangalaan ta iti motor. Ket, anya ti kunada? Kaano da nga i-release ti motor? Nagbabawi da kanumot dun. Abay ngay. Saan ka napintas ti record ko? At da ka nakaibaga nagdamaganda. Ay,
Siguro, ni Manang Chiki tinagdamagan da. Lakit di ah. Anyamot ni Manang Chiki aya. Jakman ammo. Apay akas lang na pudo ti dara na kanyak. Awan mo't amok abasol ko kankwana. Saan kanumot gayam an aprobaran jay application ni ipag mo? Jay ngay motor ahulugan na kuma. Ay, nasaya at met no saan, nana. Ay, kasla ka damait. Ay, usaran damo gayam day jay a motor iti panagtrabaho nila kay na. Usaran da apagpasikat ko namki di, nana. Agam, kasla saan damait napasikat? Napasikat day abikbik. Panawan ka man pa'y ditoy. Tama panak man kit di dumawat itimula ni Marivic amasetas. No ikan na ka, nana. Kano namin pinsan nga imot day dyan nga ipagkaw. Agala ka lang no anya ti kayat mo, nana. Ay, mabalin? Apay kit din na saan na mabalin. Kat no nagaduti ka aruba nga umay agal-ala iti masetas nga imula da, di ta arubayan da. Apay asaan nga umay dito ni ipag mo at chike? Dinto pa'y lumabas dito balay, nana. Jakman amo, no apay nakatatap. Ay, Maribek, amum ka day no apay asaan ang naaprobaran di alaan nyo ang motor? Adda ka no ngamin nakaibaga asaan ang napintas ti credit record may. Ay na, iso tinangibaga iti dayta. Ni ipag ko, nana? Katwan, amin kami ditoy, maya ti credit record mo. Ay, dayjay nga ipag mo ti kontrabida. Iso nga agan-anad kakankwana. Saan na kaya tamadaan kami iti motor? Apay nga ta. Kunakban no nakarugi ka ni iti trabaho. Hey, saan pa'y tatang? Kasano? Kat saan kami pa'y nakala iti motor? Day, kunak naghulugan kayaw? Ni Manang Chiki ngamin. Nagmaditin sungbat na iti imay nagsiay. Ay, unay ka day di akabsat maun. Imbis at tulungan na kami takabsat na. Isupay gayam ti mangibaga iti madi kontra kanyak. Ay, baya amaw. Tayo kas tangar o ti ugali na. Ay, kasano nga makapagrugi kami kay ni bakit ko? No kasta akong kontrahan na kami matakanayom ni Manang. Apay, mano ayat ti presyo ti motor. Taapay tatang. Ikang kailangan iti paggatang yaw. Ha? Hanggang di mo ibagbaga ka ni Manang mo ah. Ay, umapal tumanag. Ha? Anya rin dyan? Agan andar ang motor? Motor ati karuba. Papaandaran mo ni Freddy ti motor na. Motor na? Ay, nakagatang siguro na. Pangalaan da ngay magkumay ti kwartada. Di imbutang da. Ay, saan ang mabalin ang makaalada iti motor, tatang? Ay na, di mo kadilatan kontraan, kaya dangaron ti mangrugay. Saan nga rod ang mabalain? Naapay, saan na mabalin ako naam? Idi pa yung arapaap ko ti makagatang iti motor. Inununaan da kaon? Nay, aguri ka! Sa dino ti papanam? Inak idaungtan! Makaringgor da! Brand nyo ko naman bakit? Nasingpat mata ni tatang mo, ta pinautangan na ta iti pinanggatang ta iti motor. Kaya't natagaya matulungan. Hanggang saan kalata ka nung nagsasao. Tapno saan amaamon ni Manang Chiki. Isungot ta sumungad lakay. Kanya iti aramidon na dito. Ay, nakatagtag rin ito motor yaw! Makaringgor! Manang. Ha? Puro kayo pasikat? Saan kami mo't ngagpaspasikat? Papaandarak lang mo't dito yung motor. Saan kalatan ngagtagtagari lakay? Wan ko namlatan. Wanan, hindi pa manlangan. Puro kayo pasikat. Utang tumilang day tamotoryo. Ay, saan nga utang dito yung Manang? In cash mi dito. Ha? Pangalaan nyo kumangay iti kwartayaw? Inted ni tatang. Anya? Apay nga inbagam. Naskan na mamuan na. Tapno sumardengan nagsaw-saw. Kita mo, naklaat kat sana na makasaw.
nana. At iti parsilyo. Nay, si kamot tanti imbay nag-deliver. Nang rugi ako na nagtrabaho. At ang aminin motor ko. Ay, nakitak nga raw. Ala, panawan kayo nana. Tama panak pa ag-deliver tapno makaaduak iti kuta. Sige, agan-anad ka. Nilakay mo ti imbay nag-deliver iti parcel ko. Ay, kasta ka di, nana. Nang rugi gaya mo na nagtrabaho. Wala na, nang rugin. At amom, kasarsarita nak ni ipag mo. Ay si Kangay, kasarsarita na ka. Saan, nana? Lumabas dito yung balay. Ngam sana tumaltalyaw. Ay, una yan. Ay, jay kunada nga raod. Tidakas nga apal. Awan to tinasayat apagbanagan na. Tatitao analaing nga umapal itipada na. Ay, kasjay, awan to ti panagprogreso ti biyag na. Ay, nana. Ay, kastala ti biyag, Maribek. Adaw dagiti managapal a tao. Iso apasensya amlat tanja ipag mo. Bareng makapagpanunot kat agbalbaliw tumutlaan. No agbalbaliw pa'y nana. Adda nga ro dagiti kakasta at tao. Ay, imuson sa mga men. Oray ugali ti tao? Mausum at gaya mo, nana? Katuan na. Ay, una yan. Dukuma di nasayaat nga ugali ti mauso. O di nasaysayaat. Kuma, balasang ko. Ang dagiti mo't saan anasayaat nga ugali ti maus-usaw. Idi pa'y nga arapaap ko ti maadaan iti motor. Di nakpay ikan iti igatang ko magtatang. Apay, an-anwam ti motor. Kat pag motor ko Pagpasikat mo ay isaw. Saan ko matapagpasikat? Imbis amaragsakan ka. Tadan plano ni ading mo itibiyag na. Kontra mo. Siyakmat itan ti papa-apalanda. Saan na ka apapa-apalan? Si kalati mang pampanunot iti dayta apal-apal. Ay, dayta laki din ti pagkaskas taap. Nay. Kita, daytan sanje parcel ka. Ha? At damat tan parcel mo, tatang? Wala. Ni ading mo ti agi-deliver. Isunday ta. Padasek mo ti ag-order ka ni ading mo isumot ti para deliver. Malala, tayo nakalaan ti parcel ka. Titan gagayam tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao akunana. Tidakes nga apal. Awan to tinasaya at apagbanagan na. Tampok dito'y programa tayo. Kastala tibiyag. Nakariing ka pa'y maglagayam, nanang. Ay, rabi ka manan anagawid, gardaw. Manan? Itak lang matanarabyan na. Idi na minsan arabi ay. Anya nga oras na nagawid ka. Pumarbangunan. Inawis na nga rudjay gayam ko alakay nga aginom kami. Nanang, nagdabay ka di. Makan anabate. Mabisina ka. Day takat ti kunak. Mga sawa ka nga minan. Tapnada mga sikasukin ka. Ay, sika pa ya pagpoy-poyatak nga urayan. Junisha! Nay, ay ayaban na ka di manang. Awan, ay ayaban ka. Ay, tulang kan samot ton. San mait manang? Apay ka di aya? Anya day ta nakabulsa. Ay awan. Di manang mait. Tila madlaw na. Ay, arak samot mananday ta. Pampaimas lang iti panaturog manang. Isaw nga inayaban ka, Junisyaw. Taaday bagakan ka. Anya day ta manang. Sika nga mintigayam kat ni Gardaw. Ketuain, agkalaan kami unay. Ay, di mo awis-awisan nga uminom.
Jak kayat nga agbalin nga artek ni Gardaw. Ni manang mate. Jak mo't awisin Isunto pa iti mga awis kanyak. Ay, nanipod na ibarkada ken ka. Kanayo nun amabartek. Saan mate? Ni manang mate. Saan mo't nga agin inom idi ni Gardaw? Ngam idi nagamam mo kayon. Kanayo nun amabartek. Gardaw, umay ka na! Agar-arado akpay. Umay ka kitdain. Anda nakabulsa kanya ngarak, Nagsapa pa'y lang. Umay kan. Limne kanya apo inait. Umay ka na, taginumtan. Lino katakon da ito'y arak nga inumin tagar daw. Ay, ilapas ko kumapay di aradwag. At dapay mat inton bigat a panagaradaw. Si kakit di mat. Kas kala makilumlum ba? Uy, mayat da ito'y ginatang mo apulutan ta. Corny. Kanusan tapay laing da ita. Imbag tulangin ton dumadakil dagiti manok kaw. Bayam, taganupak to iti banyas apulutanan ta. Daytaman ti kayat ko. Banyas ko naman. Una, tamok nga iso ti paboritom. Pagtungtungan taman kit din ni nanang mau, kabayatan ti panagtagay ta. Apay ni nanang ko? Nagsabat kami itay bigat. Kat amon ti kunana. Saan mo man nga aw-awisin ti anak ko nga aginom? Kunana kit din. Kasta ti kunana. Isu amas dawak takas di ti sauna kanyak. Ket no agbarkada ta, pag sinain na takit dain. Ay, di mo patpatyan ni nanang. Agkabaw nga may nanday jay. Ay, ni nanang nga talaga. Wingayam. Amam, daytoy arak nga inumun ta. Ket inutang kaw di ta kantina nila kay Nardaw. Iswasaan ka amakmaklat, ano si kantumat laing tisingirin na. Nenenay, abay ngay. Anya, apay ngay asyak tisingirin na. Ay, apay ngay. Una, painagan ko ngamin kan ka, ti utang. Ay. Didak ngaminan kaya tapautangan kay. Apay, pudnaw anahay blood nila kay Nardaw idirabi Wen kanunanang. Intaray da iji ospital. Ay, isumot lagayam anilin dati agbambantay di ta kantina da. Itay limabasak. Kapilitan nun, anaglangan ni Ma'am Linda iti klase na. Ay, nakatugaw lang mat ngamin nila kay Nardaw di ta kantina ng agmalmalam. Ay, kasano ko asaan ama high blood? Adamot ka no agas na. Ngam, jakman amo no apay ama high blood latta. Ay, nanay. Sino na tagdiwar-diwar magmag na? Ay, kita man na naimbag. Ha? Ay, ala. Nigardo dayta, nanang. Ay, imalal daw na nabartag. Ay, inawis manen siguro nila kay Dionisio. Nanay. Ay, natumban. Ay, sus! Ay, aginom-inom tomat ngamin, aging gaasaan na amayawid, tibagbagina. Ayat ko gan ka, kanapuno. Ay, saan ka maturog dito'y igit ti kalsada, Gardaw? Manggag nakaayamat dayta, nanang, kat nabarbartag. Ate, Amo na magayam ti agkanta no mabartag. Nakakatawa ti panagkanta na nanang. Nakakidamot nga kanta. Ay, iguyod talaga nga aging ganita balay. Nakababain alabsan dagiti tattao ang nakaturog dito'y igit ti kalsada. Siya akong tagbantay ni ta kantina, Linda.
Ipilit mo tuma nga minti bumangon kat kunamla itay amaululaw ka. Nas ka na masingir ko na iti ado ti utang na. Siya kon ti mangsingir ka dakwada. Agina na kakiden. Nabiru kam jay listaan. Wan. Kat kaadwan iti utang ni Gardo. Dadya nga rin agardo nga artek ti singiram atap no adda maigatang iti lakaw. Wan. Singirag. Nas ka nasiputam no lumabas dito kantina. Wan kunak lang arudan. Saan mo apang panunutan? Ta isupay kita pa ka-estressam. May taray kan tumanan iti ospital. Ay, sayang. Jack na i-record yung panagkankansyon mo, idi kalman di ta igit ti kalsada. Agtal na ka man dita. Mayat gayam numabartag ka amanong. Lumaing kang agkanta. Mapanak man langan ni Jay taltalon ko. Bayam, taintun sumaron no amabartag ka. I-record kon taon dito yung silpon ko, tapno makita. Isunday dyan ni Gardo. Ayabak man ta singirag. Gardaw! Gardaw! Apay. Ay, dumagas ka man pa, itaday bagakken ka. Mapanak ko ni Jay taltalon ko. Mabiit laeng daytoy. Anya ka di dayta. Ipakitakken ka daytoy utang mo. Adtoy, tilistaan. Nagadumot na listahan dayta. Kat isumat ti nakasurat ditoy. Puro arak ti inutang mo. Anya? Kita ang amen ti pitsana. Anya dayta nakasurat dito eh. Kurnek! Pulutan nyo siguro, idi naginom kayaw. Ay, apay ngay, nagadumot nga utang ko. Awan mati amok nga utang ko ah. Kaisumat ti nakalista ditoy, bali na surok 5,000 amen ti bayadam. Ay, kunak tomot ngamin kan ka idi pailaang. Anas kan aliklik am ti makigayam iti dayjay adunisyaw. Tasaan anasaya ti ugali dayjay tao. Adda ayamat imbagbagayo akasta. Adda, di mo la malagay. Manungay ti impautang da, nga impanagandakan ka. Nasurok ka no 5,000. Ay, anya! Ay, nagdakkel nagataday ka. Delikado ka, ano saan mo amabayadan dayta? Ang mga no ipabarangay na ka ni Ma'am Linda. Ay, maestra dayjay, Gardo. Ado ti amo na may papanitilintag. Ipabalod na ka. Ay sos, narigatan. Kasanun dyan nuwang ko, no may balo na gapo iti utang. Nakasaritam ka din ni Gardo. Apay kas jay tatang. Kaslasan namat nga mo ti utang na. Anya asaan na nga amo kat isukano tinangibabaon ko ni Dionisio nga umutang. Saan ani Gardo ti mismo nga imutang? Saan? Ni Dionisio ta iso ti imbaon ni Gardo. Isumat lagaya, masaan nga mo ni Gardo dagita utang na nakalista itinagan na. Anya asaan kat no agbarakada na. Kanayon da kano nga aginom. Kasla saan mat akayat ni Gardo ti agbayad tatang. Anya asaan? Kastoy ti aramidam. No saan nga agbayad dagi dyan nakautang. Idarom mo amin idan. Apay nanang, sa dino ti papananyaw. Ay, mapan ko biro kanday dyan Adonisyaw. Isaw tinaskin nga agbayad ijay inututang na. Manon ngal daw, asan nga agpakpakita dayjay a tao. Anya, ay napnapanan na nga ay. Ay kat naglumangan Amo na nga main nga dabasol na. Ay kat, asino ngayon ti agbayad ijay utang na di ta kantina nila kay Nardaw. Asino kumapay ngay? No di ni Gardo? Ay, pangalaan na ngay matitipagbayad na. Makaamo maten dumiskarte. Amo na lang arudan adakas ti impluensya ni Dionisio. Hay, iso pa'y laang mo tinakibarkadaan na.
Nanang, mabain ako na lumabas di ta kantina da tatanardo. Ay, rumbang lang nga mabain ka. Aga, semut nga iti utang mo, ijay. Pangalaak nga tan iti pagbayad ko. Ay. Hindi nakita ni ti kasta. Tawan kwarta. Saan ka matulungan? Anyamat ngaminan ni Mang Dionisio. Taimbatin akong. Ay, di mo ibaga asaan ka pinalagipan. Anya nga ita. Temulad kan kwa na abak. Anyamat ni nanangan. Pati panagbaak ko may ramramanan. Saan ka day, anak ko nakkan ka iday? Atap no maliklikam ti panagbaak, adaywam ti arak. Ala, unin. Makaringgor nga isulatan tinakdakamatan yo. Anya, saanan alumablabas dito sangwanan ti kantina ni Gardaw? San matan tatang? Madangrak na jay abaak nuliklikan na ti masingir. Ag-high blood kay man ako nakon. Sino kumatisaan na ma-high blood no kastoy matyan aramiden da? Bayan nyo tatang, tasyak ti makamong agsingir. Awanen maigatang iti lakaw, gapu ka nagita nga utang, na bangkrapen ti kantina ang pambantayak. Ada ka din ni Gardo di tabalayo? Ada ading ko. Umay ko man singiran? Ay, Saan mat ngamin anapan iji talon ita? Saan mat ngaminan alumablabas di ta kantina? Mabain siguro. Sige. Mapan kalat ta di ta balay, Beth. Adda di ta balay. Umay ka lang mat singiran. Apay ngagkalkalinduusan kan. Nanang! Agtugaw ka, tagsarita ta. Apay ngagnernerbiyos ka. Napananan ayan ni nanang. Paano ka ngagbayad? Tay talaang matikayat ko amaamuan. Kaano nga tayo? Tay suti isurat ko ditoy. Tapno saan ama stress ni tatang ko ngagpampanunot. Inton bigat. Umay kon bayadan. Inton bigatan? Alas 5 ti parbangon. Umay kon bayadan. Umay mo bayadan na dagos? Pangalam nga iti kwartam? Ila ko kun adye kakaisunaan wang ko. Anya apay nga rod ngay. Ay mabalintamot kit di nga ipostpone jay bigat apit siya nga imbagam. Sanan. Inton bigatan ti panagbayad ko. Takdrak ti saop kan ka, bet. O sige. Isurat ko dito'y listaan nga umay mo bayadan inton bigat. Alas 5 iti parbangon. Siguradwam, anakalukat ka inton bigat iti kasta nga oras. Karigatak ati agring iti masapa. Sa anak lang umay agbayad iti utang, bet. Adapay na patag-unay arantakan ka. Anya ngay dayta, Gardo? Umay ko ituloy ti agaram. Anya? No pinainak ide. Saan mat siguro itahan? Tanay, kita saan akong ngartag. Anya ngay. Nakapagtungtong kayo ka din. Ay, da kayo matnanang. Napnapanan nyo. Itay kayo pa'y asap-sapulan. Kat no napanak gimatang ititinapay kan soup drinks a merienda nyaw. Apay birbiru kan nak. Jakman amo ka ni Gardo, nana. Agnernerbiyos sa? Agnerbyos ka, Gardaw. Kat no schoolmate mo idinibate. Agnerbyos ka kit dain. Kuang amin nanang. Makapanerbiyos mat gayam ti mangyibkas iti ayat na iti balasang. Ita. Naiturad ko na naibaga, nanang. Kaslajak mo nangag. Ibagak ita, nanang. I love you, Beth. Ay na. Makamanogang akon. Kastala ti biyag, nanang.
Mga sawa ko. Ay, nasaya at mat. Imbag ta nagbaliw kan. Tanusan. Di nakakayatan ni Bet. Balasang kau. Ay, damagak man. Kaya't mo ka diya talaga to'y anak kau. Ha? Ay, no kasta ka. Talaga ang makamanugang ako. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaa daw iti pagsasao ako na. Tapno maliklikam ti panagbaak, adaywam ti arak. Tampok dito'y programa tayo. Kus talatibiyag. Ay, nadarling, maluganan tamot lang ang dito arapap talugan. Uwin nga ro, darling. Nagmayat na idray. Nagri-ring ti cellphone mo, darling. Ay, anyaman nga tantibaga na. Ayan ni Linda. Hello, Linda! Hello, Manang. Nagkapuak iti balay na tatang. Katay na, diyak amo no maragsakan kay ti dayto ngay padamag ko. Tapay. Makiasawa ka nun nila ni. Anya? Ay, darling, isardeng mo man pa'y day tulugan. Tagsarita kami kinilinda. O sige. Ay, Manang, nagapuan nyo ka di ka ni Manong? Napanmin nala day to'y kagat-gatang mi alugan, May. Ay, imbag kayo man. Baro man ang tilugan nyo. Ayun gayam ulit man di imbagam. Makiasawan nila, ne? Wow, kasta mo ti imbagan ni tatang. Suportaran ta kano di kabsat ta. Kano di mawat lang ang kanyak iti kwartay di na minsan. Pagbayad na kano iti tuition na. Inikam matadagos. Basta dumawat, ikak tapang eskwela na nga road. Ay na, masikog gaya man. Ay, jak umatindar iti kasar na. Ibagbagakaw. Jak mapanta na sakit tinakam ko numaki asawa di na oras. Sige, kastapay nga rod, Manang. Impakaamuklaan. Bye. Bye. Ay, anyamot nila ni. Di na pa'y nalpas ti panagadal na. Masikugan. Katanya nga rod ngay. Kasta latibiyag ako na da bakit? Tinamnama mapasamak. Saan gaya mapasamak? Ay, anyamot ten. Ala, bayamaun. Kasta latibiyag kunak manan. Anya nga rod ngay. Nailawan matan. Awanin mabalin tayo. Ay na, nagmayatan day takagat-gatang yu alugan yaw, Clara. Di magasak dito'y balay, tadda kayat ko alaw-lawagan, tatang. Pinalubusan niyaw ang makiasawa nila ni. Masikog nga minaan. Ayan na. Ayan day taababae, tay pungot-pungot ko man. Di lang nagpampanunutan. Napanda nagpa-check up Kadwa na nila kay na. Lakay na? Sino day di alakay na? Boyfriend na matkanaw iti 2 bulan. 2 bulan laang? Sigurado ka di nga am-amunan day di alalakay? Ay, sayang. Nurse pa'y magtiarapaap ko apagbalinan na. Kahit ti kasarda, kat into. Ay, sa anak nga umay. Uray saan yun nga bagbaga. Ta uray ni Linda, di na lakayat ti umay. Tatang, apay nga ita saan mat kay may damanang Clara kan manang Linda iti kasar ko? Hey, damagampay laeng. Kat saan da kaya nga agkasar ka? O ala, bayan nyo ano kasta? Uray simpi lang ti kasarami kan ni Oscar. Naragsakak matlata. Kahit ayatan nyo kuma, ti maysa kan maysa. Wala, tatang. Labmi nga ro ti tunggal maysa. Kat sapay kumaatakan ka na yun alabnak ni Oscar. Darling, nadamag mo ka din. Nasakit ti ulo. Di nakasarsarita. Anya kalakit din aya. Amumit anabayagan nga arapa ako ti maadaan iti anak. Ngaman niya ko na ti doktor.
Saan tan amaadtaan iti anak tanataungan ako? Mabalin tamatlat ti agampon. Anwen tangay ti adu nga urnong ta, no saan tamat amaadtaan iti anak? At ay padamag ko kan ka, sigurado amaragsakan ka. Anya day taya? Naganakan nila ni. Nag-cute kan lalaki ti umunang anak da kini Oscar. Dilag pang panulo mo day dyan. Naganak adagos. Aganak tumanong. Ingkakit di bisitaan ni ospital. Ay saan? Uray dumagas talabi. Saan ko na lang arudaan? Mapan ka lang. Tsak kayak ti bumaba. Dituyak lang lupa. Sige, ilayon ko nga ruden ti kotse di ospital. Nasaya at manmanong, taimay na kami binisita diti ospital. Dua kami kinimanang mo a Clara. Ayan na ngay nga ro, di manang Clara. Aday jay lugan, di na kaya ti dumsaag. Saan nakpay gayam napakawan ni manang ko? Saan mo ta kasta? Nasakit la kano ti ulo na. Lani, ibati kon da ito yung akwarta. Tulong mi kada kayo nga gina. Ay, hagyaman na, manong. Mabalin ka di apitsurak tabi, baim. Ay, manong. Ipakita kinimanang mo a Clara da ito yung picture na. Tapno makita na mo, iti anak mo. Tsak kaya't akitaan ko na lang arudang. Di mo ipapili. Agmaneho ka kiti. Napudot pa ilang ka diti ulo maging kayta. Kitaan da ito yung picture di ka anakam. Tapno mapukaw adagos ti rikrik naam. Tsak kayat. Karuprupa nila ni oh. Sapay katawa. Sige man langan. Ay puli makakaon. I-concentrate kong tiag drive. Tapno makaawitan kat makainanakan. Madam, at tuyan dagiti in-order mo. Agyaman na. Nagado dagiti in-order mo, ma'am. Pangdua tao. Wan. Urayak man di kaduha. Sige, ma'am. Kaya bandak tao na dapat order yaw. Sige. Nagbayag mo to ni Manang Clara. Linda. Ay, Manang Clara, naka-order ako ni Tikananta. Apaya kayat mo nga kita ta dito restaurant. Manang, jak gayam kabangilan ti sakit tinakam ko. Adda problema mo. Nilagay ko. Saan ka di ako na mga agawid? Tas nga pulon atawan na ije abroad. Isumat na dati ko nana. Isu ngay nururay ko. Kat apay nga rod nga agsangit-sangit ka. Manang, nagapa kami. At dagayam ikapkabalay na babae, jabrod. Anya? Naaramid na day taken ka? Wan manang, nagsakit a panunutan. Nagbayag nga inururay ko. Kasano nga amom nga da babae na? Nag-video call kanyak di babae na. Kat impakita na dyan anak da. Una yan? Adan anak da. Idinto tada kami, awan pa yan anak me. Wana, lanapan mo't adagos ijay abro. Ay, mala, saan kan ngagsangit? Napay kumasaan. Nasakit nga rin tinakam ko. Ayun gayam, naamam ka din, anaganakan nila ni. Ha? Naganakan? Babae, wano lalaki. Lalaki, nagyo. Linibas ko akinita ti cellphone nila kay ko. Kat? Pinitsuran ngamin nila kay ko. Ay na, nakaay-ayo akitaan. Kunak man no binisita. Nasakit pa lang ngamin tinakam ko, tanaki asawa dagos. Uray syakmat Ay, when gayam. Kumusta mo't nga iti pa nagpa-check up nila kay mo? Di mo ipalagip, saan kami amaadaan iti anak? Ado mo ti kwartayo. Ipamuspusan nyo Di mi amo. Pagsaritaan mi pa'y kinimanong mo dahi tabana.
Clara? Apay. Madamati conference me kadagiti padak a manager. Adala ko maibagakkan ka. Anya da ita? Ay, naganak manan nila ni. Anya? Ay unay mutten ta anak nga anak. Singin ka no, dagiti anak na. Babae kan lalaki. Singin pa'y? Wan, apay manang, saan ka kadi amaragsakan? Ay, nagrigat tibiyag, anak nga anak. Anya ayat ti trabaho nila kay na. Pasaray adda? Pasaray awan? Malagayam. Ita naganak manan. Kasanulaangan nga itibiyag da. Manang, kayat mo, tamapantabisitaan ijay ospital? Yak kaya? Inta kitaan. Tapno makita ta jay singin nga anak na. Si kalaangan no kayat mo. Malatan ituloy ko ti maki-conference. Sige manang. Day talaang matkit diti ibagak Bye! Natang! Gumatang kayo iti presko natang! Kapuros dagitoy! Lane! Ay, Manong! Sika ka diti makipalingki? Wen, tabisi ni manang mo. Ay, timbag man. Manager gayam itan ni Manang Clara. Ewan gayam, damag ko anaganak ka kanon. Wan, Manong. Makabulan pa ikitin Apay nga glaklako kamutan dito'y palingke. Awan matigatang ko iti kanan bi kadagiti anak ko, no tiyak kaglako. Kat nila kay mo ngay. Napan nagtrabaho iti adayo. Saan mo tan nga gawawin? Nay, apay ngay. Ay, Manong, natiliwak nga men nga ada kachat-chat na babae. Iso na siguro itati kayat na. Aniya. Mala. Gumatang itila ko manatang, tapno at damot mapaglakwam. Sige, Manong. Pagpili ka, noan niya tigatangam. Ginatang ko anat natang. Nagadumot ang nagitaan natin nga ginatang mo. Kano dudwa talaang amang mangandarlang. Pugtuam no asino tinanggatang kadagita. Papugtuam pa'y laang kanyak. Nilani, aburida kayo. Aglaklako ita ni Jepalingke. Anya? Ay unay matang? Masyanak nga rod. Kimutong matang. Limu siyang. Iso agi matang ako na, itinatangal ako na. Ay, kasano ka naganak kanumanon? Singin pa'y. Kaasi day di akabsat yo. Ay katbasol na, saan tumo ngamin na nagpampanunot. Ay, apay, awan lat plano yo amang tulong iji adi yo. Dua kayo kinilinda. Adumat lang ti kwarta ni Linda, tawan mo't anak na akaskan ka. Ay nasumardeng ka man. Damagam man kidi kinilani, no kayat na nga ampunin tan, jay may sa asingin nga anak na. Anya ti kayat mo? Jay babae uno lalaki? Kita umanday ta. Kayat mo kunak tumay. Ay na, tatang. Nag-cute, dagito'y singin nga anak nila ni. Ay na, nga road. Kahit jay inaunang anak na, itultulod ni nanang mo ang binigat iji eskwelaan. Bambantayan na ijay, aginggat pa nag-awid. Ay, awitak man dahi ti may sa asingin, tatang. Kalpasan na, inton madamdamamot nga awitak to'y may sa. Ay katuna. Ay na, nagsakit ti bukot kong agawit. Ay nagdadagsanda. Kahit, aglaklako pa lang nila ni itinatang. Ay katuna. Ay awan mauray nan iti asawa na. Tada babae na. Ay, naimatan. Ay, anya nga ta. Nubuludok pa lang dahi to'y may sa asingin. Tapay. Aw-awirak ipasyar ko lang mag. Kan igatangak itigatas na. Kasla kayat mo matantimadaan iti anak Di man ipalpalagip dahi tabanag, tatang. Tadyak kayat panunutan. Agladingi taklaang numalagip ko. Ipasyar mo dahi tamay sa asingin. Tapno malag-ananak man mat.
Ay, nagrigat at talaga ti agaw-awer. Manang Clara, adda anak kun. Nay, akin anak dayta. Kita mo, nag-cute. Nilani? Wen, kita mo. Ay na, nag-cute manang. Makaayayo at talaga. Ay, kaya't ko kumangaron nga agyan kanyak dahito nga ubeng, ta siya kunti magpadakkel. Anya? Ay na, maasyanak ka nila ni. Ay, tulungan talaangan, takaasimot dagiti anak na. Ay, anya ngay nga rod. Wunan Maasyanak mo't kadagiti anak na. Iso sige, tulungan ta nila ni. Tulungan ta para iti masapsapul dagiti anak na. Sige nga rod. Kabsat talat ta nila ni. Iso anasken akasyanta. Takunada nga rod. Ti agkakabsat, agpipin nakawan. Agtitinulong iti amin apagrigatan. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao akunana. Ti agkakabsat, agpipinakawan. Agtitinulong iti amin apagrigatan. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag!